Kim açar soruşturmayı ya? Biri mi şikayet etti acaba? Bilmiyorum ki kızım. Şok oldum şu an. Ay inanamıyorum ya. Diplomanı kaybedebilirsin dediler. Merak etme, hallederiz bir şekilde. Ne zaman geliyorsun? Nereye? Nereye olacak? İstanbul'a. Ay anne bilmiyorum. Sonra konuşuruz, tamam mı? Ne diyor? Hallederiz diyor. Peki halledebilir mi? Çok zor. Dur canım. Hemen öyle sıkma canını. Komutanım ne yapacağız? Erdem Yarbay'ı aramayacak mıyız? Arayacağız. Ama Çolak'ın burada olduğunu söylemeyeceğiz. Niye? Durum yukarı giderse işler karışır. Askerlerimiz onların ellerinde. Çolak'ı da kimse vermek istemeyecek. Yukarıyı iki arada bir derede bırakacağız. Bizimkilerden de vazgeçmeyecekler. Asla. Çolak'a bu fırsatı vermeyeceğiz. Ne yapacağız peki? Çolak'a vermeden bizimkileri almanın bir yolunu bulacağız. Bulacağız komutanım, bulacağız. Ama Çolak'ın elimizde olduğunu öğrenirlerse bizi yer bitirirler. Bizi niye yetiştirdi bu devlet? Niye buralara gönderdi? Biz bugünler için varız. Gereği neyse ölümüne kadar yapacağız. Bütün sorumluluk bende, siz rahat olun. Öyle bir şey yok. Ayrıca sen ben mi var komutanım? Anca beraber, kanca beraber. Biliyorum aslanım, biliyorum. Hala ulaşamadınız mı kimseye? Ulaşamıyorum komutanım. Ama ilk fırsatta bana ulaşırlar diye düşünüyorum. Haber alır almaz beni bilgilendir. Emredersiniz komutanım. Derin alandalar. Komutanım Yavuz Üsteğmen. Yavuz neredesiniz? Niye ulaşamıyorum ben size? Anca müsait oldum komutanım. Nedir durum? Midem ağrıyor. Geçmiş olsun. Bir ihtiyaç var mı? Bir doktora ihtiyaç var. Kanım çekiliyormuş gibi hissediyorum. Benim kanım. Anladım. Yalnız mısın? Misafirimiz var. Bizimkiler de misafirliğe gittiler. Tamam. Teması kaybetme. Tamam, o konuda sıkıntı yok komutanım. Ne oldu Erdem? Ne diyor Yavuz? Komutanım. Yardıma gitmem gerekiyor. Bir sıkıntı var mı? Bizim sıkıntısız işimiz olur mu komutanım? Sen de haklısın. Tamam. İzninizle komutanım. Ben de size geliyordum komutanım. Karabatak bir fotoğraf gönderdi. Bu yakaladıkları teröristlerin üzerinden çıkmış. Neymiş o? Vallahi kimyasal bir şeye benziyor. Üzerine Musul Üniversitesi yazıyordu. Yani? Söylemeye dilim varmıyor komutanım ama bu Çolak kimyasal ya da biyolojik bir silahın peşinde olabilir. Ne diyorsun sen Yasin? Bu kansızlardan her şey beklenir. Tamam. Benim şimdi çok acil ilgilenmem gereken bir işim var. Sen araştırmaya devam et. Emredersiniz komutanım. Bahar. Bir gelir misin? Bahar, beni dinle. Çok acil A pozitif kana ihtiyacımız var. Birisi mi yaralandı? Yavuz'a mı bir şey oldu yoksa? Yok. Bir yaralıyı kurtarmam gerekiyor. Sınır ötesinde. Hastaneden isteyelim. Durum sandığın gibi değil. Gizli bir durum. Kimsenin haberi yok. Benim bile, anladın? Tamam anladım. Ama kanı bulsak bile nasıl nakledeceksiniz? İlaç lazım, alet edevat lazım. Var.
Doktorumuz var. Ben de geleyim. Size yardımcı olurum. Olmaz, çok tehlikeli. Bu bir sınır ötesi operasyonu. Tamam. Benim için de bir ilk olmuş olur. Başım belaya girer. Zaten bölgedeydim derim. Ne olur size yardım etmeme izin verin. Durum çok mu ağır? Olmazsa sana söylemezdim. Tamam. Ben şimdi hastaneye gideyim. Yarım saat sonra geleyim. Sonra çıkalım. Dikkatli ol. Kimseye de bir şey söyleme sakın. Merak etmeyin. Geç kalmadım değil mi? Hayır ama acele etmemiz lazım.